Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies, gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gusto. Hindi man ako gwapo. Sir. Mga tugang Diyos maray na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni na Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas.
Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes. Pet sa 12 na po kita ngunyan kang bulan na Pebrero taon 2024 na. Sabayan po ni doon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari sa tuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po iyan kan mga pigpapaabot po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po iyan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, February 12. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Belated happy birthday sa may mga pangaran na Lourdes. Yan, kasuod ma birthday ni Wades na Kanonse, Lopirio, kang poblasyon Malinaw. Birthday man kasuod ma ni City Councilor Oden Bilanghel Berses. Manay Oden. Birthday man kasuod ma tabi. Belated happy birthday na sana. Ano? Siyempre mga tugang sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil ang ganito paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kiibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Mga tugang, ako po si Manny Moxey, si Mr. Hulbutan na tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaamot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Siyempre relax. And mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Yan. Madya ka mo sa kabikulan. Mga magagayon, mga Bicolana yan, mga mauragon. Minsan makauragon. Good morning, Sir Jonathan Mondragon. Kang San Francisco Institute of Science and Technology. Kay Madam Mona Lisa Realobit. Kay Maria Elena Yamamoto. Kay ang sweet ko, good morning tabi. Kumusta tabi ka mo? Lunes na po ngunyan. Big John Baloncio Bilanghel. Good morning. Kay Sir Cassie William. Pag-greet na tabi so aki kong pugi. Na sige po ang abo. Si John Cale. Siging abo. O sungon niya ng mga turutrang kaswadi. Iringat po kita ha, iringat po kita sa hospital, paano ang mga hospital. Kay Chanor Capos, good morning man. Kay Chued. Kasuarin sa Chinese New Year. Kang Sabado, ito adi, kang Sabado.
Hindi nga maluyan na ngunya na New Year kan mga Chinese. Dahil na lamang ako nakanamit kan sutikoy baga. Kaya ito perming may nagpapadara kan sa kuya di tikoy. Yan dahil na maski so ampaw dahil na tabi mamlin sidro karina. Dahil na lamang kinakaabot sa kuya maski ampaw. Jan Competente, good morning. Oy, belated happy birthday kay City Councilor City Councilor Manay Odin Belangel Verses. Birthday niya kasudma. Kay Wades na Canonselo Firio. Birthday niya man kasudma. Pasensya na tabi wadhaday na ako nakahabot. Pigbawalan na kaya ako kan doktor. Yan ang problema pag nagpapahirahay ka. Di, isus ko kung ano-ano na sa nambawal. Kaya tabi dyan kompetente kung ikatabi may namamati. Dahil ka nanggad magpa-check up. Dakulon ang mga pigbabawal. Makauyam-uyam. Tatabaga ako, ang paborito ko man sana, yung masanang kayang bakalon ko, tuyo. Bawal ka na ngayakan mga maaskan. Anong taya? Ayo, masana bati ang kaya kong bakalon, so tuyo, 1/4 na tuyo, so asisintaon sana. Igwangon niya ng mga tuyo, si tinta naman ang 1/4. So sisintaon sana ang kaya ko. Bawal na. Pigbawal. Dahil ka na ngayon magkakan kay apod kay ni Kimaska. Di ba tayo gwapa ako duman na sa rumbuting kuyog? Ayan, pigdidit-diit ko kasi raaso kuyog. Tisaw-sawan ko kay Linantang Pili. Pertiyonan pahit ko kaya. Kaya lang ngunyan sabi ni Dr. Bawal na ngayaya. Paano tayo ni pabalik kita kay ni asukar ang isira ta. Nakabalo na kamo kay asukar ang pigsisira. Kang aki ako iyo. Kang aki ako tabi pigwiwigwig iyan sa maluto. Asukar. Pag medyo kuruklas ka na ka ito, kape ang pangsabaw mo sa maluto. O yan ang pigsisira mo. Maray-rahay na yan. Hindi ako sana kung pwede na yan. Noya ako, mabalik ako sa asukar. Bawal na pala sa kusukuyog, bawal na sa kuya tabi sa mga maaskan. Iyo po, maski kape. Ara mo, kape, ang kape, ang sweet ko. Iyo yan antig dudugdug baga sa maluto. Lalo na pag ang maluto, bahaw. Dugdugon mo ang gikape. Sus ko, pertiho nun ang papa mo kaya. Kaya lang bawal yan, sabi kan doktor, bawal na. Ano saan ang gibuhon da kayo ni? Ay, paya ako, di ako nagpa-check up. Oy, pasensya tabi ha, di kita nakapag-programa kang Webes, Biyernes. Oto, naka-schedule kita. Duwangal daw kita naka-schedule sa ospital. Yogon mo yan. Pero okay na po ang pagmati ko. Okay na po ang pagmati ko. Tama, Valentine's Day baga. Anan reparo tangon yan tabi na Lunes. Lunes na ngon yan, Petsa 12. Sabi kan sa tuyang presidente, si Presidente Bongbong Marcos Jr. na dapat databi na alagaan ta at amanon tang maray ang satuyang mga puso. Alagaan ta daa at amanon tang maray ang satuyang mga puso, lalo na tabi ngunya na bulan kang mga puso. Ayo. Ayan ha, so pigsasabi sa English na please be careful of your heart. Bagong kanta ito. Please be careful with my heart. Ayan, alagaan tadatabi ang satong mga puso.
Tabata ngunyan baga ngaya, bulan kan mga puso tabi ang sweet ko. Kay Ma'am Jonah Mulato Nicolasura. Madam, good morning tabi sa imo. Yaong ka na pala sa tiwe. Yaong ka na pala sa tiwe. Mga poro pa share ako dyan. Mahiling ko dyan si Ma'am Jonah. Yaon na sa tiwe. Sa tiwe MPS. Sabi kang taga tiwe. Oy, kay Madam Maricar Regalado, good morning. Kumusta tabi ang sweet ko ang sa imong puso? Sabi ng sweet ko, maski ngayang ngunyan, ang gibo ko, iyo ha. Apod ka ini, tig sa sabaw niya da so kapi sa maloto. Iyo. May bidbid ako tabi, Ma'am Maricar Regalado, na iba man ang pig sa sabaw sa maloto. Bako mga kuro kape-kape. Bako. Ma'am Jonah, may aram ka na, may bistado ka na, ang pigsasabaw sa maloto, iba? Bilog. Bilog ang pigsasabaw sa maloto. Ma'am Jonah, Ma'am Jonah, dahil na malilate, arani mo na sa Ma'am Jonah, digdi na ngaya ko serya ko. Araneo na sa nangaya, dahil nangaya, dawa nga dahil ako ipagaton. At least nakaangos-angos na si Sir John na ayug-yugon mo, hatod sundo ka pa dyan. Tapos kung yan, harani ka na, sarong tumbling na sa naharong mo na. Pirang taon ka man sa Malinaw MPS? Aray kay nitawan ki award si Ma'am Jonah. Haloy man ini dyan sa Malinaw, adi. Jonah. Gari na pabor ini kay Sir John. Adi, nayaw ka na dyan sa TV MPS. At least ngayon, dawa ngayon di ako mag-uli. Ataram Sir John. Jote ngayon ako. Tangaya kang inot, tatig susundo mo ako. Ganyan nga dahil na, nailing mo na ngayon, jote ako. Ne, nagkaigwalagod si Sir John na rason. 7 taon, yugo-yugon mo si Ma'am Jonah gari daraga pa sa nini kang na-assign dyan sa Malinaw Police Station. Nadi daraga pa sa na si Ma'am Jonah. Naka 7 taon man dyan sa Malinaw. Diyan ka natabi, Ma'am Jonah, na agom sa Malinaw. Diyan ka na naagom sa Malinaw Municipal Police Station. Yugon mo yan, 7 taon. Pun ka na naman ngayon. Ay, mga nasoro, Ma'am Jonah, mag-restoryahan naman kita, ha? Nagsimba nga ni ako kasuhapon, sabi kang padi, dai niya daaram kung ano ang ilalaag niya sa angog. Cross ngaya, cross daa o heart, nagkasabay baga so as Wednesday mananggad tabi, Ma'am Jonah, adi, sa Miyerkules palan, as Wednesday, sabay man Valentine. Si Padi man parapot-hapot pa si Padre man aramo na Padre ang gigibuhon mo, kakrusan mo, kakross mo, kuritan mo naman pababa mag-inibong, diretso puso yan. Puta si Ma'am Jonah, taram yan. Ay, tama Valentine's Day, ha. Ansa to yung presidente sabi ngaya alagaan ta da ang mga puso ta, lalo na ngunya na Valentine's Day. Harapoton ko do tabi ka. Anong importante pag Valentine's Day sa indo? Lalo na sa mga kababaihan. Ano ang expect man po nindo sa mga kasing irog po nindo? Ano ang dahil ko nalugod na naghang na naman, Ma'am Jonah, so computer ko.
Ano yan? Ano ang pigi-expect po nindong regalo? Sa indong mga mahal sa buhay. Sige daw tabi, ika daw tabi Ma'am Juna. Taba ka nagdadangog si Sir Jud. Aram ko, kabus naman tinaw sa imo ni Sir Jud. Ano pa ang gusto mo na iregalo sa imo ni Sir Jud na Nicolas Sura? Ngonya na Valentine's Day. O sige na. May aki na daang saro si Ma'am Juna kang na-assign siya dyan sa Malinaw. Ngunyang pira na ang aki ko mo. Pira na ang aki mo, Ma'am Juna. Ma'am Juna. Pira na ang aki mo. Uyugon mo, 7 taon ka sa Malinaw. O di halimbawa, 7 taon, may aki ka ng dati na na-assign ka sa Malinaw. O di, pira na ang aki mo ngunyan, Ma'am Juna. Kung halimbawa, taon-taon ka nag-aki, di 1 plus, apod ka ni, 1 plus 7, di 8 na nga mo. Kung taon-taon kung taon-taon katabi nag-aki, igwa baga kaya na taon-taon nag-aki, kung halimbawa si Ma'am Jo na may saro ng aki na assign dyan sa Malinaw Police Station, 7 taon siya dyan na assign, o di, saro, plus 7. O di, 8 na kutang aki, adi, kung araw kan, taon nag-aki si Ma'am Juna. Pera na tabi, Ma'am Juna, ang aki mo. Ay, nan. Oy, Charlie Baldonado, good morning, tabi. Ay, nan. Sabi daan ni Sir Jud, every day is Valentine's Day. Gariman sa nangay ayan Pasko. Dapat araw-araw Pasko. Iyo sige. Pero baga sweeton baga si Sergio Dari. Kulang kung may Dahil ka na lang dito rin, baka Valentine's Day, mo naman baga sana si Sergio. Si Sergio baga gwapo. Bata, dakol pating mga nag-aaragi. May mga nag-aaragi sa sayang trabaho. Paano tayan? Gwapo eh. Pundoy daw ngayon ako dyan. Oy, duwa man sa natabi. Makatakot na ang presyo kang baga, sabi ni Ma'am Juna. Duwa sa nangaki? No ka pa. Duwa sana, iyo, alon bagaman ang gadang sige nan lang ka ngunyang kang presyo kang bagasa di. Iyo, Ma'am Brenda Tapit, good morning man tabi. Yo, ano tabi ang gusto nindo sa Valentine's Day, mga babayi? Yaw na lagod si Sir John. Kasama ako. Ay, Sir John. Good morning tabi sa mo, Sir John, ha? Dakon, Sir John, dyan sa pigtatrabahuhan mo, dakon lang nag-aaragi dyan. Sir John. Shh. Bakon dakol kang sarungal daw nga ni, dakol ka nag-aaragi dyan. Bata may mga foreigner. Sir John, baga gwapo man pating lalaki. Bata ang panindogon, gari si... Oy, Rick, Ixia, good morning. Aday ko na logod pagpadagosan tabata, dakol patingon niya ng mga nag-aaragi dyan sa area ni Sir Jude na Nicolas Sura. Tapos si Ma'am Juna nasa Tiwi, medyo may distansya. Pero gari may GPS ininglinag si Ma'am Juna. Ay, Ma'am Juna. May GPS ini si Ma'am Juna na linag naman sa service ni Sir Joe. Day aram ni Sir Joe kung day sana aram ni Sir Joe na may GPS pala so si Ma'am Juna. Aram-aram ni Ma'am Juna kung hain si Sir Joe. Gari nga day ka dyan sa area mo. Dakulon man daan nag-aaragi pero ako man giraray ang pinakamagayon sa matatabi ni Sir Jod na Nicolas Sura. Ay,
Tayo daw taraman katabi Ma'am Jo na kan mga taga-tiwi. Baka ngaya mambuwa. Baka tumaram tabi Ma'am Jo na buwa ngaya ya. Ano si Sir Jo daw. Good morning, sir. Nakapikit po ako pag nagatrabaho para harayo databi sa disgrasya. Sir Jo, pangyari. Oy, hello tabi kay Maria Teresa Cardosa. Ano? Advance Heart Day. Iya tabi. Ano tabian maray sa Valentine's Day? Sige daw. Mirna Rialobit, good morning tabi. Watching from Quezon City. Anan maray tabi, Ma'am Juna? Aram ko ang mga pulis. Igwa kaining programa eh. Narumduman ko kay tuhuna mo. So mga pulis nagchi-checkpoint. Di pag nagchi-checkpoint bagang pulis. Dakulon baganday nag-aaragi. May minapurundo sa gilid kan tinampo. Pag uminagi ka, di ma-checkpoint ka, kunday kan lisensya, kunday ng restro ang motor mo, madadakop ka. Pero pag araw ka ng Valentine's Day, iba man ang tigtataw kang pulis, bako man ticket. Igwa nga ni kayo, naramdaman ko may burak, tapos may pa-chocolate pa kito si Ma'am Juna. Lang si Ma'am Juna, pag nailing ako, dahil man ako tigtawan na burak, dahil man ako tigtawan chocolate. Iba man ang pigtatawan kay ni Sir Jod. Jod, man ako tigtawan ni Ma'am Juna Valentine's Day na nag-agi ako duman sa checkpoint. Man ako tinawang kibura. Kada dyan pagpara sabi ni Ma'am June, para sabal-sabal dyan. Ay, nata sabi mo Sir Mox, ngunyan lugod, aram na ni Sir Jude na igwa ki GPS na nahiling mo na iya. Na, yan si Ma'am Juna. Matibay iya. Nag-schooling yung schooling mo Ma'am Juna. Ay, Sir Jude, dahil ka makakampante kay Ma'am Jonata. So GPS, linag dyan sa lawg kang interior kang auto mo. Kaya kung saan ka nagduduman, namomonitor ni Ma'am Jona sa cellphone niya. Kung dahil ka na sa trabaho mo, garing ngayon ka duman sa malipot-lipot na lugar, or mamomonitor ka kaya. Jod, pasiguro ka ha, kung dahil, may technique naman dyan, Sir Jod. Ang service mo, lag mo sana dyan sa opisina mo, magpadya ka na suno, kaya mag-tricycle. Dahil ka madiditikan ni Ma'am Jona. Tapos service mo, yaon sana sa opisina. Mahiling ni Ma'am Jona sa monitor niya, duman sa GPS niya, ay, gari ngaya si Agom ngaya, talagang tultulo na tao. Huni sa naman, uy, kuyugon mo ini, matanga na. Matanga na, maaga na. Yaon sa opisina. Taday man nag-iiro so service. Yaon naman na sa opisina. Ito pala si Sir Jude, nag-tricycle. Inay ko po. Alapondo na ngaya dyan. Oy, chocolate sanada Buddha flower, sabi ni mate na Maria Teresa Cardosa. Okay na da sa iya ang chocolate saka burak. Ang problema ngunyan tabi mita, sabi kang ibang babae, ano, hindi ko lang tabi sa mo, rak na sa tabi sa mga babae na, kung mabakal man sa nangaya ka mo kiburak, gura ang burak mo niyan, di mahal naman ang burak mo niyan, Ma'am Juna. Mahal naman ang burak. Gura ang burak mo niyan, so set na ito, 500. O, pinakabarato na sana 500. Ibakal mo niyan kibagas, pero sa rusimana na yung kaunon yan. O, ngayon, masiba mo ngaya yan na burak. Yan sana ngaya. Ayo. Pero mas special manggiraray so tigtatawan bagari. Ako nga ni plano ko magkuakiburak apod kini suburak baga ka so libre sa ng burak. Nako ko adyan sa gilid-gilid. Ang burak tabi kang kangkong magayon. Ang burak kang kangkong nakailing na kamukki kangkong. May violet ka yan, may puti, may violet,
magayuno nun. Yung anong plano kong ipanao. Burak kang kung dai pa mabakal. Dai ka na mabakal. Kaysa mabakal ka kiburak dyan. Pinakabarato tabi classmate Maria Teresa Cardoso. 500 pesos naman. O di perang kilo na ang kibagas. Ang bagas-bagangon niya na marayray. 70 pesos per kilo. O di nasa pira na yan. 5 kilo na labi. O 8. Oh, di ba? Sabi ni mate, pwede na ngaya so burak kang makahiya. Importante ngaya burak. Ngunyan baga kaya practical na ngunyan imbis ngaya maano ka kiburak dahil na. Ano daw ngaya kung ibakal tanan sa nakibaga. Ayo. Arog sa kuya, bawal na ngunyan so paborito ko, nayumasan ng kaya kong bakalon na isira, tuyo. Paano kaya? Bawal na, o di asukar na sana. Ayo, sige, hatapag ko estudyanta din yung mga manungod sa apod Kenny, sa Valentine's Day, ta si GR gari, nakakuha na ni kikadate. Ayo. Sabi kang ni GR, ngaya maray sana ngaya ka, so may pirak. Yan sana. Iyo man ang gada di. It's the thought that counts. Sir Mok, sabi ni Ma'am Juna. Iyo or pwede man databi, ano yan na? Iyo. Gray paper na sana, naburak. Kung dyan na nababakal sa mga, o dyan baga sa mga Chinese, yan talaga, forever yan, din nalalanta. Pero, pag niregaluan nindo ka ng mga babayi, mataraman mga babayi kan sa indo, anong huna nindo ngayon sa kuya? Plastic? Gusto nila talaga, surprise ko. Ayo. Pero ako, maski kang inot na panahon, day akong hilig kaya. Gwa sa kuya, kay mga nagregalo man kay mga araw kang. Pero ako, day daw sa kuya uso ya. Yang mga burak-burak na, day daw usuan sa ko. Maski magsurat-surat baga kayo ito sa stationery tabi, may, day ako lamang nagsurat-surat ngayon na, kayo ito baga day pa mag-cellphone. Day lamang ako kayo ito, saro pa din, ako tato magsurat. Yan ang buhay yan eh. Oy, mga togang ngunyan manapit siya do si tabi ha para sa impormasyon kang gabos. Ngunyan na tabi puon so pagparehistro naman kang Comelec. Yo. So maburoto, so dai pa nakabuto nawara sa lista. Puuna naman tabi ngunyan. Ang pagparehistro po kan Commission on Election. Ngunyan tabi ang pitsa dosi ha. Ayo pagkatabi. Ini man si classmate man na ngata. Ika nasuratan ta ka kayto natawan ta kang burak na ilama. Atang man sa nakaya. Tapos kaya puton mo sa mga kaklase ko si apo tatabi oy Manong Rick. Iksi apo ta si Tinay. Puta si Tinay, dahil lamang ako kaya, maray pa ako tigregaluhan kay itong mga burak-burak na. Pero ako, dahil ako nakaregalong burak. Dahil nga ako nakasurat-surat kay ito. Diyo? Maluya kita kaya. Ngunyan tabi poon man so, pag-restro giraray kan Comelec. Yung mga day nakaburoto, taday ka mo nakarehistro, nakalingaw ka mong 2 beses na magbuto, automatic nabubura yan sa listahan kan Comelec. So ngunyan, puuna naman. Pasyar na lang po kamo sa mga opisina kan Comelec dyan sa indong lugar. Ni patabi ha, classmate. Ni pa, naka-experience na kamo na nag-order online. Di sa online baga, Ma'am Juna, dakol kayo ni na nagreklamo dyan sa PNP. Ako nga ni, nabiktimaman kayo ni. Nakapalo na kamo ki, nag-order kamo sa online. Ang pig-order nindo, perti so pakakudak.
Darakula sa size duman sa pag-order nindo, darakula. Pag abot sa Indo, sa radiyuton suminabot. Sa radiyutonon o kaya bako tabi tugma duman sa kudak na pig-order mo online. Ang sabi kang DTI mga tugang ha. Ang sabi kang DTI, labag da tabi iyan sa batas. Pwede da tabi ka mong magreklamo kaya. Pwede ka mong magreklamo sa NBI, sa PNP. O ginibo ko yan. Nagpa-blatter ako dyan sa Malinaw Police Station. Nagpa-blatter ako dyan sa Malinaw Police Station kay ito. So in-order kong solar, darakula pag-abot naman sa kudak. Pag-abot sa harong, kang in-order ko, gari mga didit, kasaradit. Hindi yun so minabot na sulat. Ngunyan. Hanggang sa na-record. Hanggang sa nang-record. Ano i-repair sa'in? Trabaho pag ang kang Department of Trade and Industry. DTI. Paano? Ang problema, so inorderan mo, wala na so sa iyang Facebook account. Wala na. Pag inapudan mo, dahil na. Anak ko, subayad mo. Mapanibago na naman sindaki account. Yugon mo mga trabaho kayo ni. Iyan databi mga tugang bawal, illegal. Ma'am Mercedes Perez. Tama o si so barkada ko man tabi Ma'am Maria Teresa Cardosa. So barkada ko man nag-order ki tactical pants, Maperti unso sa kudak. Ara mo uminabot sa iya. Ukay-ukay. So, ukay-ukay yung minarabot sa iya. Pinay ko po. Nabudol ka. Gari nga ni so Pilipinas ang nabudol. Sabi baga kang tugang kang presidente, gari nga nabudol so Pilipinas. Sukat nga ipinuruto nga yan si hermano. Pudol nga kita. Naiko po. Only in the Philippines ngayon. Pag-arulayan tapayan. Oy mga tugang so bilang tabi kan mga nagkagaradan, so mga nagkatarahuban duman sa landslide, dyan sa Davao de Oro, nako. Unsi na so nako may labi pansang gatos na pigahanap. Tinabunan iniki 5 palapag. 5 palapag na susko naglandslide duman. Chapit. Hanggang ngunyan may mga pigahanap patabi. Please digdi sa satuyang area pasalamat kita dahil po ki mga kalamidad na minatama po digdi sa area tayo. Huni tabi naman ang trending digdi sa Satuya sa probinsya kang Albay. May nailing na po kamong may mga nakasutana. May mga nakasutana tabi Chapin Versosa. May naglilibot dyan ng mga nakasutana. Huna mo mga padi na nangingilimos. Nagharong-harong. Ang sabi, daasinda, grupo daasinda kang pigapod na Kristiyano, Katoliko Pilipino Incorporated. Ang pabisto ka ini Katoliko Pilipino Incorporated. Ngunyan may mga pigpapaluwas na ngunyan ang mga diocese na inidatabi, bago man databi ini mga lehitimong Katoliko Kristiyano. Yugon mo ya. Grabe ng pagtiyo sa Pilipinas. May grupo nagralabas-rabas digdi na nakasutana, nakasulog kang garipang padi. Nangingilimos.
Igwa na dyan sa Indo sa lugar nindo. Ang sarong aldaw dyan sa Tabaco, Daculon. Dyan sa Legazpi, dyan sa 3rd District. May grupo pati. Mga nakasutana. Ayan tabi, may abiso na kanan mga diocese, nakaabot na dyan sa Sorsogon. Na iyan databi mga tugang, bako man databi iyan, lehitimong Katoliko Kristiyano. Ang pamidbid ninda pa Katoliko Pilipino Incorporated. Nangyari ta. Pati pa naman ini may mga malilibong ka talaga sa Pilipinas kung sabi ni Chapin, relate po ako kayan. Ang style da po, ibuksan ng parcel ta. Aram ko sa dit ang plastic. Return ko sa courier. Ang problema tabi pag nag-return ka sa courier tabi, Chapin, inda ko lang kung ako nakapasuway na ako kay ni tagari bagaso gari kasabot man sinda na ay dahil na nga pwede nang ibalik ngunyan tigtitris man ninda. Paano nga kay ni si Rota dahil na nakukontak so inorderan mo. Kaya dapat ang technique pa lang dyan sa mga online na yan, daman ka mo sa lihiti mo mag-order arog nga kang Lazada, Shopee, kasi si Lazada, Shopee sinda ang mahanap kay tong so mga pig-orderan nindo. Pero kung diyan ka sa Facebook, nahiling mo perti unso offer, bata makuliton baga Chapin. Ngaya para nagapot ka kung gura no. Kural daong ka kan i-chat. Igwa ngani ngaya last na sana ngaya ini kayang item, ngaya last 50 items na sana ngaya ini. And kasabay ka ngaya duman sa promo, nakaano ka ngaya, naka-avail ka ngaya sa promo. May minus ka pa ngayang 100 pesos, yugo-yugo. Kung ano-ano na sa ng mga pahit. Nganing mag-order ka sana, iyan ang pag-abot sa imo, budol. Budol ka. Ngon niya, paghanap mo ka ito, dai na. Wara na. Wara na tabi sa Facebook account. Anong gigibuhon ngon niyan kang pulis, kang NBI? Wara, sisenapon mo na. Budol man nga ni, pati so Facebook account, budol man. Nahiling mo na yan. Kaya only in the Philippines, digdida tabi sa Inda, karamit na Maria Teresa Cardoso. Wara kaya. Digdi man sana sa Pilipinas, mala nga ni. Tagsabi kan sa tuyang togang kang presidentita, nabudol nga sa Pilipino. Nabudol nga kita. Mala nga pera na so presyo kang bagas. Tay bali nga yata madali na nga tabi maging 20 pesos ang kilo kang bagas sa Pilipinas. Pagabot kang bagong Pilipinas. Ndo. Mga togang yan po sa to yan mga pagore-restoryahan na ngunyan tabing Lunes. Apera kang padagos tang pag-ataman kan mga puso ta, alagaan tang maray, pagtagadugdugon taman tabi ang puso ta, minsan napapaha man tabi ang puso ta, napapagal man. Kung medyo pagal na sa tuyang puso, pahingaluan taman. Ayan ang importante ho. Iyo man ang isus ko. Talagang pati yan pala na yan mga Lazadang yan na nabibiktima man sina. Yan ang problema. Sa Pilipinas talaga tabi mga tugang. Dakol ang matali. Dakol talagang mga matatali na pig-iisip po ninda sumaka lapang lamang sinda sa indang kapwa. Iyan siguro ang pinaka-the best nga manglamang kita sa kapwa ta. Dahil baling nga kita o kikilatan nga. Dahil baling nga kita kikilatan. Ang importante nga nakalamang kita. Maria Osip Tabi. Ay, John Paul Riñon, good morning. Si Ma'am Nilia Marcaida watching from Binangonan, Rizal. Good morning, Tabi, sa imo madam.
Yeah. Sige, 49 minutos tabi, lipas na po ang alas 7 in morning. Philippine Standard Time, ang programang ini asin ang oras na yan natod po sa tuya kang MBY Dormitory. Ano? MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bidslaw dito. Ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha. Ano? Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariner. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. So mga naghanap po kidorm, boarding house. Yaon dyan, available po ang MBY Dormitory. Ano? Kay Madam Maylin. Ingat po, Permi. Ohayo gozaimasu. Sabay taman dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Siyempre, yaon man dyan saan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Rener Burse, kan syudad nin Tabaco, and kay Cons Irene Morales Pahot kang Malinaw Alba. Thank you! Yan pa sa tuyang mga katuwang sa programa. Thank you! Sige tabi, mate. Ingat po tabi. Kamo ha, ingat ka tabi, permi dyan. Sana pag uli mo, magirilingan kita. Yo. Sige po mga tugang, 9 minutos po bago mag alas 9, ay mag alas 8. So mga may opisina tabi, mag-rekas-rekas na kamo. Tagwa po kamo ki flag racing. O, Lunes po ngunya. Igwa po ki mga flag racing ano. So mga nag-ooropisina tabi sa mga kawani ng gobyerno. Ayo. Taipos na tabi ka. Sige, mga tugang ha. Aramon ta daw mo na tagari nagkusog naman so amihan. Aramon ta daw mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Gari nagbalik na naman so amihan. Bata medyo na may umaya na so presyo kang sira, nagbalik na naman so amihan. Yo, so aramon ta mo na tabi sa Pag-asa. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, February 12, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na dalawang weather systems pa rin na nakakaapekto sa ating bansa. Ang hanging amihan na magdadala pa rin ng mga isolated o pulupulong may hinang pag-ulan, partikular na sa ilang bahagi ng Luzon, at posible din ang mga may hinang pag-ulan, partikular na dito sa may bahagi naman ng Cordillera, Cagayan Valley, kasamang Aurora at Quezon. Habang shear line, ito yung pambanggaan ng mainit at malamig na hangin, ang magdadala naman ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa may bahagi naman ng Bicol region, kasama yung Romblon, gayon din sa ilang bahagi ng Kabisayaan, partikular nito sa may Panay Islands, at gayon din dito sa may bahagi ng Eastern Visayas. Yung nalalabing bahagi ng ating bansa, ng Visayas at ng Mindanao, generally, makita nyo, wala akong masyadong kaulapan. Mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan sa araw na ito. Asahan din natin, medyo malamig na gabi pa rin ang mararanasan sa mga susunod na araw sa pag-iral nga yan ng Northeast Monsoon o hanging amihan, lalong-lalo na sa Luzon at sa Visayas. Sa ngayon din, base sa ating latest na mga datos, wala pa rin tayong inaasahang bagyo na maaring mabuo sa loob o maging sa labas man ng Philippine Area of Responsibility. So posible hanggang sa pagtatapos ng linggong ito ay wala tayong inaasahang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tingnan natin magiging lagay ng panahon dito sa Luzon. Inaasahan nga natin na dulot ng Northeast Monsoon o hanging amihan, posible pa rin yung may hinang pag-ulan at makulap na kalangitan dito sa rehiyon ng Cordillera, kasama yung Cagayan Valley, gayon din sa mga lalawigan ng Aurora at ng Quezon. Sa pag-iral naman ng shear line, inaasahan natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa may dito, sa may bahagi naman ng Bicol region, kasama itong bahagi ng Romblon. Sa lalabing bahagi ng Luzon, sa Ilocos region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, at sa may bahagi ng Kamaynilaan, asahan natin yung mga isolated, mga light rains o pulupulong may hinang pag-ulan
na dulot nga ito ng hanging amihan. Medyo malamig na gabi ang ating inaasahan kung saan yung agwat ng temperatura sa lawag na sa 20 to 30 degrees Celsius, sa Tuguegarao 19 to 29 degrees Celsius, sa Baguio 12 to 21 degrees Celsius, sa Kamaynilaan mula 22 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay hanggang 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi 24 to 29 degrees Celsius. Posible hanggang sa mga susunod na araw ay iral yung amihan, kaya asahan at enjoy pa rin natin yung medyo malamig na panahon. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, makikita natin ang pag-iral pa rin ng northeast monsoon na hanging amihan sa may bahagi ng Palawan. Magdadala ito ng mga isolated light rains. Habang sa bahagi naman ng Kabisayan, yung Eastern Visayas at itong bahagi ng Panay Island, asahan naman natin yung isolated or scattered or mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog at maulap na kalangitan. Isolated rain showers and thunderstorms naman sa nalabing bahagi ng Kabisayan, itong Central Visayas. Yung agwat ng temperatura sa Calayan Island, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Gayon din yung temperatura sa Iloilo hanggang 30 degrees Celsius. 24 to 31 degrees Celsius naman sa may bahagi ng Tacloban. Malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, dulot naman yan ng easterlies at mga localized thunderstorms. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao, nasa 23 to 32 degrees Celsius. At dahil sa pag-iral ng amihan, ay may nakataas pa rin tayong gale warning, particular na to sa mga baybayin ng Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa mga baybayin ng Cagayan, kasamang Isabela, Aurora, at Hilaga at silangang baybayin ng Quezon. Inaasahan din natin ang malakas sa pag-alon ng karagatan, partikular na sa mga silangang baybayin ng Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar at sa mga baybayin ng Eastern Samar. Itong mga lugar na to, inaasahan natin magiging maalon yung karagatan sa pag-iral ngayon ng hanging amihan. Kaya patuloy tayo nagpapaalaala, lalong-lalo na sa mga maliliit sa sakyang pandagat, maliliit na mga bangka, iwasan munang pumalaot sa mga bahagi ito ng ating bansa upang makaiwas din sa mga panganib na dulot ng malalakas na alon ng ating karagatan. Narito naman natin inaasahan panahon sa mga susunod na araw dito sa Luzon. Inaasahan natin ang patuloy na pag-iral ng hanging amihan. Kaya enjoy pa rin natin yung malamig na temperatura lalo na sa gabi. Sa Kamaynilaan at sa Baguio City, inaasahan natin agwat ng temperatura mula 21 sa Maynila, 21 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio, 13 to 22 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, magiging maulap pa rin yung kalangitan bukas. Pero hanggang pagdating ng araw ng Huwebes, medyo magiging maaliwalas na yung panahon. 24 or 23 to 30 degrees Celsius naman yung agwat ng temperatura. Dito naman sa Kabisayaan, iiral din ang hanging amihan sa may bahagi ng Metro Cebu at Iloilo City, habang sa Tacloban, asahan naman yung mga isolated rain showers and thunderstorms pagdating ng araw ng Miyerkules at Huwebes. Sa Metro Cebu, agwat ng temperatura in the next 3 days ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, nasa 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. At dito sa Mindanao ay makikita natin generally fair weather sa susunod na 3 araw, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms, lalong-lalo na sa may silangang bahagi ng Mindanao, yung area ng Caraga at Davao region, posible pa rin yung mga pag-ulan, lalo't umiiral yung easterlies at mga localized thunderstorms. Sa Metro Davao, agwat ang temperatura natin 22 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City ay mula 25 to 31 degrees Celsius, at sa Zamboanga City naman mula 24 to 34 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat mamayang 6:22 na umaga at lulubog ganap na 5:59 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube. At para sa mas komprehensibo at mas marami pang impormasyon, maaari tayong bumisita sa ating website pag-asa.dosc.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Have a blessed day. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Na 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 na. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa pag-asa. So, iyan ang problema tatabi, Ma'am Christine. Yon na Basibe, tama ba? Basabe Norlinda, kay Romina ba? Kay Sir William Kivara, kay Sir Simans, good morning. Oy, yan ang problema tadi. Bata medyo okay na naman kuta na supresyo kang mga sira. Ay, gawa na naman po kita kigale warning. Yo. So, ibig sabihin sa mga parasira, madidipisilan na naman maglawod, maukol. Ano naman ang epekto kayan? Di malangkaw naman supresyo kan sira. Hay, buhay. Pero salamat man po giraray hata day pa po day man po ki na apod kay ni day kinasisirip ang pag-asa na raot nin panahon. Yo. So, thank you Lord. Arog po kaya. Amihan and share line. Adigi sa Bicol, share line plus amihan. Kaya may mga paguran-uran databi kita. Yeah. Sige tabi mga tugang, eksakto na pong alas 8 in morning. Dapat yaw na po kamutabi Ma'am Marites Perez sa sahindong mga trabaho. Sa may plug racing po kamongo niya. Yeah. Sige tabi mga tugang, mabalik po ang programa. Makalipas lang po tabi ning mga orasyon pirata at palinawan lamang so mga isip kang mga naglilibot dyan. May mga naglilibot po dyan ng mga nakasutana. Susulog baga kang padi. Nangingilimos tabi, naghahagad ki donasyon sa mga harong-harong, sa mga business establishment, o kung sain-sain na pong lupalop nakaabot po digi sa Bicol region. Ali na dyan sa Sorsogon, ali ng Kamsur, ngunyan gari nasa Albay naman sinda. Yeah. So, mabalik po ang programa. Lipas lang po yung mga importante unsa na ang pagirondo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman,
sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo. Bicol Net TV. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Alas 8:08 na, kumpiang 8. Ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory, ano? Diyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Anapon nindo si Honorable Beach Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory, ano?
Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Ano, dyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghanap po dorm, boarding house. MBY dormitory na. Yeah? Safe na safe po kamo dyan. Kasabay taman dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glen Daong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Si City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, kang Malinaw, thank you. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga Riparo. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana tabi. Aldaw kita ganyan ni Lunes, Lunes, petsa 12 po kang Pebrero taon 2024. Sundo po kita alas 9. Kaya ano pa pighalata, Sir Cassie William, fight na kita. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 10 minutos na, lipas po ang alas 8. Ngunya na aldaw tabi Pebrero 12, pambansang araw ng mga butanteng Pilipino. Pambansang araw ng mga butanteng Pilipino. Ngunyan man po mapoon na naman, ini pong pagparistro, pagparistro po kang Commission on Election sa mga maburoto sa maabot pong 2025 midterm election. Pasiriring na sana po kamo dyan sa opisina kang Commission on Election, COMELEC, dyan sa indong mga lugar. At bago open na naman ngunyan, mapon ngunyan na Pebrero 12, sagkod po yan September 30. Yan naman, halatunta naman so deadline. Baya, isa na ngayon. Dumanas na kita sa pagmatapos na. So, ang sabi kan COMELEC mga tugang na sundo databi sa 3 milyon na dagdag na mga butante ang posibleng magparehistro poon ngunya naldaw. So, sa presente databi nasa 68 million ang butante kang Pilipinas. Kang nakaaging perilian 1.6 million na dagdag na mga butante poon po kan December 12, 2022 hanggang Enero 31, 2023. So, sabi kang COMELEC mga tugang na sa mga kwalipikadong Pilipino na magpasiring po kamo sa mga opisina kang COMELEC ngayon or kaya sa mga satellite registration sites para sa saindang mga lugar at angani po makapagparehistro po ngunya na Lunes. Sundo po yan Sabado sa oras na alas 8 nin aga sagkod alas 5. So mga OFW na mag-approbichar databi kamo, magparehistro na databi kamo, ngani makaboto po kamo sa maabot na midterm election. So mga digdi mo na mamalisyahan, Maria Ana Bursal. Good morning tabi sa imo. Pabati po kay Agom na naglalabang niya. Pigpalaba mo si Agom mo. Jesse Triho, good morning. Naglalaba daangon yan. So digita naman mahiling mga tugang sa mga bana-bana baga sa barangay na ay sa munisipyo, yan sa lugar. Garing nga pag luminipat na dyan si Arog Kenny, yun nga yan ang kandidato. Sa 2025 midterm election. Bata madaliun sa nabagay. Linga na po nindo. Minainiro pa sana. Kabangaan na naman kita mga tugang kang bulan nga Pebrero. Kabangaan na
Pagkatapos kung niya na simana, sus ko, sarong simana na sa nalabi, tapos na naman ang Pebrero. Marso na kita, Holy Week na. Yo. Kaya kasunon tabi mga toga. Okay, sige. Uni palang tabi mo na, digdi kita, digwa po ki mga naglilibot baga dyan, na mga sunata. Sunata, tugtog iyan. Sutana nga pod kayan, so tigsusulog bagayan kan mga sakristan, padi. Iyon sa nagsulugan, sakristan sa kapadi. May mga naglilibot diyan kaya, inihali na ning kamsur, hali ng sursugon, ngunya niya digdi sa probinsya naman kang Albay. Maski buro barangay tabi mga tugang, naglilibot ini. Gari ini narumduman ko so pag ma-Holy Week na baga. So 12 apostolis baga, naglilibot man ini sa mga buro barangay na nangingilimos. Ining grupo dang ini, nagpapabisto na Katoliko Pilipino Incorporated. Katoliko Pilipino Incorporated. Nagpapabisto da ini, nagsusulisit, harong-harong, mga business establishment, para databi ipatugdok ipatugdok simbaha. Yari kang kinaban. Hiling mo na. Ay, Diyos ko, nasa na. Sabi mga togang kang igwan na ki mga diocese, so diocese kan Sursugo nagpahayag na. May abiso na sa publiko, nagpaluwas naman sindaki statement na inida ang grupong ini, bako databi ning lehitimong Katoliko Kristiyano. Bako da ini lehitimong Katoliko Kristiyano. Nagpapamidbid databi ini kay Katoliko Pilipino Incorporated. Ngunyan, dahil man kay problema baga na magtabang kita baga mga Pilipino, o kaya pag may naghagid kita ba, natabang man kita. Jadi gamit ugaring so, ining Katoliko Pilipino, naglilibot-libot tabi dyan sa mga establishment, baka tabi makikig ka mo, uy, si Pader o yan o. Naglilibot, sadit pero malanit. Naglilibot si Padi, susulisit. Ma'am Jo Manilag Cardaño, good morning tabi sa imo. Kay Ma'am Ching Praxidio Floriano, good morning tabi. So, iyan ang piglinaw, na bako databi yan lehitimong Kristiyano o Katoliko Kristiyano. May nagdigdi kang nakaagingal daw, nagsulisit, yun ang niya. Mga nakasuta na tabi, sadit pero malanit, nakasuta na, tapos, siyempre habo man mainita, nakapayong. Duwang lalaki, nakasulisit pang ministro. Pang ministro apod kan, basta ang pakasabot ko kan, susulog na yan. So, ang nagsusulot baga kan, so, sakristan o kaya padi. O kang suro sakristan si sadit sa naarman ka ng sulog, kan nagsuro sakristan manini si sadit pero malanit. Nakasuta na. So, naglilibot po yan, nagsusulisit, kaya lang, ang sabi, bako tabi yan, lehitimong Katoliko Kristiyano. Bagay, kita bagan mga Katoliko, diyan sa simbahan man sa nabaga, so, kita, podkeni, nag-o-offer, kung may subri man dyan, di isubrita. Bako, dahil man baga ang simbahan ta naglilibot sa harong-harong na nagsusulisit. Sulisit niya kita ta, ipagibot ta ngayang chapel. Bako, dahil man baga ang simbahan ta, bako, dahil man naarog kayan.
Maski grabe na nga ni ang pagtios kan simbahan ta, day kiarog kaya na oto ngayaw. So sa tuyang altar ngaya duman, nagtarakdaga na ngayon so atop, ta inanay na. Day kaya ng sa tuyang simbahan bako, si Padi, day ka nagigibo na mapalibot ngaya ki surat, tapos mapalibot ki mga tao, na nagsusulisit kada haro. Wala kita kan, di ba? So may nahiling lang ako kayan pag Semana Santa. So mga 12 apostoles, so naghahagad mang kisuporta. Yo, o yan, lihitimo yan, taali yan sa satuyang simbahan. No, pero ining mga naglilibot na ini, day taram kung saan na simbahan ang ipapagibo ninda. Baka nga ibang simbahan. Day po kita malibong sa mga membro kaini. Abo ko na sabihon ini. Day taman sa ano yan, udi. Nasa sa indaman yan. Kaya nasa satuya na sa napo yan. Kung tumabang kita, bagay dahil magkimaraot sa pagtabang. Ako di dapat so may purpose na tunay. Dapat lihiti mo baka pigagamit lang sa pangaran kang yun ang anipig sabi digdi bako ini lihiti mong Katoliko Kristiyano. May mga pahayag na po sa mga diocese. So mga obisputa. Igwa na pong pahayag sinda na bako ngayon lihiti mo. Takong sa tuya yan, di kay po antang tumabang. Dahil man po ka nagpapaluwas ang simbahang Katoliko na arog po kaya. Baka sa natunawan mapalag ki chapel, ki simbahan. Yan sana. Dahil sa bilog na Bicol region ini, hali na duman sa Kamsur, hali na sa Sursugon, kan mga nakaaging aldaw, yaon digdi sa Tabaco and Legazpi. Nangalas nga niya ako, tadakulon niya ako sa mga seminarista. Pero ako seminarista may gurang. Nangyari sa maabaka. Ito pala, nagsusurulisit. So, ano man ang purpose po kaya, hindi sana kung natatarugan ka. Natataday pipaimbitaran niya. O kaya, magdulok sinda sa mga politiko. Mga politiko baga sadit sana. Pag-arog kaya na lihiti mo ang grupo nindo. Matabang iyan kay puan kan so mga butante. Kung dakul man sinda, o di ang politiko nga ni pigpapatulan sa mga grupo-grupo baga arog ngaya kang so group mga pro-fraternity. Di ba? Ti tabangan iyan kan mga politiko ta. Nagdagbaga yan mga butante bagaya. Ano na kung dumulok sinda sa mga politiko, tapos sumagad sinda ki project, maghagad sinda ki ngaya matugdok man sinda kay simbahan, uyagan ninda sa politiko. Dumawan sinda sa politiko. Ano man makuha ninda kung magharong-harong sinda? Alang kaunan sa harong, makuha mo 20 pesos. O dyan kara Busmar, dyan sa high-end, siguro si Busmar, medyo mapirak-pirak naman si Busmar, ibabao naman ang itaw ni Busmar dyan, mga 1,000. Hindi sana kung 1,000 ang tinaw ni Busmar, duman sa pigsuli si tabi dyan sa ditsa na. Ibabao na yan. Pagurano man sanan makuha ninda kayan, dengani sinda makapatugdok, dengani makabakal sinda gari kibakal, tikabilya. Pero kung dumulok sinda sa politiko, patugdokan sinda ki covered court. Iyo baga. Patugdokan sinda ki covered court. Ano daw dumawag ka mo tabi sa politiko? Kung lihiti mo yan, kung saan ka mumampa, kasi ang paglibot ninda, may purpose man yan. May purpose yan. Anong purpose? Baka mapatugdok man agad kisimbahan. Gusto naman nila magsariring simbahan. Baka dapat sa'yo mo bus nagdulok.
Iyo man ang ganda di. Kung sa kuya siya duminulok, tinuruan ko kuta siya. Tinuro ko siya duman sa politiko. Duman kata, sigurado, bako sana duman baryaan makuha mo. Kudi, makukuha mo duman, bako sana barya, makuha mo duman, pati covered ko, tawang ka ito. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige, 24 minutos ha. So, kamo na sa natabi bahala. Mag-atid-atid, basta ang sabi digdi, may mga mensahe naman, may mga abiso naman sa mga diocese na bako po yan sa inda. Ayo? Bako po yan lehitimong Katoliko-Kristiyano. Ayo? Ngani pong apod kini, klarado kita. Ayo? Bala na po kamo kung gusto nindong tumabang, nasa sa indo po ya. Ayo? Okay, sige. Si PM, yaon si PM, malaw katabi PM, day pa ata taday naglalawag so mo, blanco baga digdi ang pait mo. Sandali ha. Blanco baga digdi ang pait mo. Yun na. Malaw katabi PM, bago kita digi sa iba, may nagsisignal kaya digi sa ko. PM Tony. Ma'am Leia Bunagwa, good morning tabi sa imo. Bago kita digdi sa abiso man kan sa tuyang presidente, na ang sabi, mga tugang, oy, pasiring na, oy, so mga maristro tabi, po na tabi ngunyan. Yo? Maparistro po kamo sa Comelec, po na tabi ngunyan na Lunes yan. Pasiring na lang po kamo dyan sa mga Comelec sa indong lugar. Yo? Sige, pakitry mo garareta BPM na wara ka. Bago kita digdi sa abiso kan sa tuyang presidente na alagaan tadan sa tung mga puso. Bago iyan mga tugang, nasa linya muna si PM Tony. 26 minutos tabi, lipas ang alas 8. Nasa linya si PM Tony. PM Tony, marinaga sa mo. Please come in. PM. Shh. Kunyari. PM. Shh. Ayan na, okay na. Okay na kita? Okay na. Nahulbot pala. Okay. Nahulbot. Okay na. Okay. Yes, Sir Mox, live di pang hindi na pagkaaga, di sa Banwaan kan Makakay Albay. Magkakasabay pa ang community officer ng Banwaan kan Makakay, si community officer Vergara, baka inika din, Sir Mox, sa launching bala kayo ninyo sa pick-up. Ito ka nagistro. Sige. Kasabay pa, kasabay ko, nag-live ko sa live. Nawawara. Okay. Inilog ko na lang sa cellphone. Magkasabay ka. Maisiyan sa kami, Sir Mox. Ano ang tindang mga aktividades mo na pagkaidaw? Kaling pagkakabihis mo na pagkaidaw. Ito na muna kami, Sir Mox. Muna na pagkaidaw. September 2024. Si Sayan, si Vergara. Sige. Sir, good morning po. Hello, sir. Hello, sir. Good morning. Hello, good morning at good morning sa mga tagapakinig o kaya nanonood. Sir, ano po ang ganap natin ngayong primerong aldaw kang pagparistro na naman kan sa itong mga butante? Yes po, meron tayo ngayon na National Filipino Voters Kick-Off Day. Apo. National Filipino Voters Day. Okay. Magaling sabi. Mm-hmm. So, we have a series of activities nationwide. Apo. Launching of the first day of registration for those who wish to register. We will accept for today the new applicants. Mm-hmm.
for registration, transfer of registration, Mhm. correction of name for those who with the to be corrected, or change of name, I should say. Mhm. For those who are already changing their status, married, something like that, then reactivations of those who failed to vote twice or several consecutive number of regular elections, Mhm. and also this reinstatement if there's an order coming from the court, they Mhm. can reinstate. Mhm. And of course, we will issue a voter certification free for now, for today. Yeah. Walang bayad. And the commission suspend the collections of that certain fees. Very good. Oho. Sir, ano po ang mga kailangan dalhin ng ating mga kababayan pag sila po ay magpaparehistro sa mga opisina ng COMELEC? Yes po. Actually, except for barangay certifications, police clearance, Sidula, I think, yes, the Sidula, hindi siya honored. And the rest, with valid ID, pwede po yun. But for those new, we advise that they must, or at least bring their photocopy of their birth certificate. What do you call it? Yes, civil registration. Birth certificate. Yes. Kasabay na... Go ahead po, sir. Kasabay basis natin kung talagang sila 18 years old na. Yes. In the day of election, dapat on the 17 sila ngayon, but on the day of election, second Monday of May, year 2025, which is the national and local elections, dapat 18 na sila. So, pwede. But for those who already, like SK, already registered, we are mandated to extract their name, then put it to the regular voters. Ayun. So, hindi na kailangan mag-restro muli. Madudumol sila. Tama, oo. Yung mga nakarestro ng mga SK, so ngayon 18 na sila, so automatic na yan yung COMELEC na hindi na pwede, hindi na sila kailangan pang pumunta sa mga COMELEC, ano? Yes, and this morning, activities is with regards to this launching. Of course, we coordinated with this, so supervisor or the principal of this national high school. So especially those senior, senior high school, senior high, and have the curriculum put in there as a signage near the entrance with the authority of the national high school and private high school. Apo. Yung mga kasabay po ba diyan, sir, yung mga yung mga SK, yung magboboto ng SK, mag-register, kasabay po pa dito? Actually, this is not for SK election. This is for national and local elections. Yes. Only those that not yet registered 17 years for now, but on second Monday of May next year, during election day, 18 na siya. Pwede na. Yun. Ayun. Oo. So, pwede na sila 17, hindi pa, hindi naman ini election. Tama. So, midterm election. Ano? Okay. This So, very good. Yes. Oo. So, very good. At least, pupunta na lang po sila dyan sa opisina nyo. And may ano po ba kayo? May parang may mga satellite registration ba kayo na naka-schedule? Yes po. Actually, there are several barangay chairperson who came to the office for scheduling of our satellite registration, especially those with the 36 barangay o nasa isla, consist this 36 barangay, yung island barangay. Tama. Yes po. Okay. We have given them also the same privilege, so at least the COMELEC will go to their place. Pwede man i-consolidate namin, i-merge namin ang several barangay into one so that hindi naman, kasi limited ang time natin from February 2 to September 30. And that filing of certificate of candidacy for the petition to disqualify so kailangan maaga man ang filing kayan. So,
Mhm. Then we'll observe the those calendar of activities that allowed activities and those prohibited ones. Apo. Yes po. Sige. Sir, good luck po sa indong sa indong mga activities diyan sa Bakakay Comelec unless otherwise sir may gusto kang sabihin, may gusto kang mga abiso po sa mga taga Bakakay. Go ahead po, sir. Yes po. For those applicants for registration as voters, please come to our office on site and off-site. During satellite, it's 8 to 5 p.m. Until Saturday and Monday to Saturday. That includes holidays, except Good Friday and Holy Thursday. Okay. Sige. Salamat sir sa Thank oras you. mo Thank and you. Good luck po sa inyo dyan. Okay, sa Bakakay Welcome Comelec. po and thank you very much. Sige po. Okay, si Sir Vergara, ang Comelec registrar kang Bakakay. Go ahead, Tabi, PM. Siya sabi sa mga ang sa tuyang pagkikipag-alay kay Community Officer Vergara kaya Banwa at Bakakay pa. So yan, nagre-ready na sinda tabi sa MOX na ibig-ibigin ng motor technique na pagkaaga, malibot ilibig sa Banwaan kan Bakakay. Pangalit ng, siyempre, bilang pagtupuan nga ni kaining kick-off kaya ni tabi sa MOX na pagkataw. And magaling ito na Bitangles, bilog ng Bitangles. So mga nagantabay sa tong mga taga-isla, standby lang sinda dyan, may schedule yan. Sinda magpapasiring pa dyan. May mga satellite. So, piga po din yung... Okay. Buho na motosiklo nila pagkaga. Sige. Okay, sige, go ahead, Tabi PM. So yan tayo sa mga tigang pang informasyon. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. 37 minutos Tabi, lipas ang alas 8. Kay Brad Rico, Giston Rico, good morning. Di phone mo niyan Tabi ha, so registration naman. Pwede na, so 17. Ma-18 next year kasi dapat before mag-election next year, bago mag-Mayo, 18 na siya. O rimate na. Parestro na. Makalista na. Iyo. Next year na naman sa regular voters na. Sige, taganig makalista na. Sayang man kaya. Okay, sige. Ano si may mga pala niyan, may mga kick-off pala iyan, may mga pa. Anong tanaw diyan sa Malino? Ano si Mambit na Koreano? Ini ang Pilipina pero Koreano. Tutuntaman daw kung anong ganap diyan. Sadali ha. Maano pa kita kiba. Sandali. Si Mambit. Ramon taman si Mambit kung kumusta taman si Mambit diyan sa Malinaw. Dakol sa to nagano sa Malinaw baka at least maraman ta lamang kung araman ta lamang
Maramanta lamang kung ano man ang ganap dyan sa Malinaw. Yo, ano nangyari? Ah, nangyari kayo ni... tangon yan so phone kan registration sa Comelec. Mga tugang, baka lamang yaon man si Mambet. Si Mambet na Koreano baka lamang yaon man and makuan tamang kidit na oras sa interview. Yaon na si Mambet. Pundo si Mambet. Nata daw ang ibang mga arog kayan. Habon lamang pa-air interview. Imbis na ma-disseminate ang impormasyon kung ano ang mga nganing makatabang kita para dahil na magpaparabalik-balik kung ano ang mga kaipuan na daraho. Makakatabang kita pag-disseminar kan mga impormasyon kundi ang iba inda. Abo nindo di dae. Bala ka mo dyan. Si Manny Mocsea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Sige, mga tugang, alas 8:40 na. Tama? 8:40 ang sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Mocsea sa programa Servisyo Asin Reparo Speaker Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutan sa Speaker Net TV. Sige tabi mga tugang 16 minutos na sana. Maalas 9 na. Mga tugang ang oras na yan atod sa tuya kang MBY Dormitory dyan sa Rawis, Legazpi City open for transient po sina. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. City Councilor Renier Burse kang syudad ng Tabaco. Kon sa Irene Morales Pahot kang Malinala. Balik po si Mr. Hulbutana Manny Mocsea po ini sa programa Servisyo Asin Reparo. Nya pongal daw kita ni Lunes. Petsa 12 po kang bulan na Pebrero taon 2024. Sondo po kita alas 9. Yo. Kaya ngaya ano pang pigalata? Ano pa pigalata? Fight na kita. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha. O, di magpa-share na sana po kamo dyan sa mga opisina kan Comelec. Eyo. O, pasiguro na kamo. Magdara po kamo ki birth certificate po nindo. Nganing day na kamo magpabalik-balik. Eyo. Birth certificate, importantihon yan. Dyan ihilingon kung no rin ka na koso rin ka namon daging so edad mo. Yo. Okay, sige. Sabi kang sa tuyang presidente mga tugang, sige yung presidente. Sa na presidente yan. Presidente kang Aurora. Jedan Kapos, good morning sa imo. Sabi digdi na nagpagiramdaman sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos Jr. sa tuya na alagaan ta daang maray. Alagaan ta at amanon tang marayan sa tuyang puso. Lalo na ngunyan databing ma-Valentine's Day and buwan ng mga puso. Dapat ngaya databi na ang puso databi mga tugang kaipuhan na alagaan na maray dahil importante unday ni sa tuya sa buhay kan sarong tawo. Pagday kang puso manang katigbaka. Yo. Lalo na dangon niya na mabuwan kang mga puso. Sus ko. Dapat sabi ni Ma'am Juna Kasubago, dapat oral daw ngaya is Valentine's Day. Yo. Sabi kan sa tuyang presidente na sa bagong Pilipino maalaga sa kanyang kalusugan at bahagi na rin ito ng pag-aalaga ng kanyang puso. Kaya ang sa tuya ng presidente at amaan nun niyang marayan sa iyang puso. Yeah. And sabi pa kang presidente ta na duman ngaya sa mga daing partner o kaya single, dahil nga nangangahulugan na dahil nga kamong partner, single ngaya kamo, dahil na nindo alagaan ng puso nindo. Dapat databi nindong alagaan na maray. Maski na nga ni nag-iisa kayo o kaya wala kayong kapartner. Tamakainggiton man ng gadbaga pag-arog kaning buwan ng mga puso na tapos Valentine's Day na magpararabas-rabas ka dyan
mahiling mo, may nagkukurupuan, ikaday kang kakupo-kupo. Yeah. Day da ka mo mawaran ki pag-asa. Ha? Na papabayaan na nindo ang puso nindo, mili ka mo single, mili ka mo daiki ka partner. Yeah. Day nindo pag pabayaan ng sa idong puso, sabi kan sa tuyang presidente. Yeah. Alagaan nindong maray. Maski ka mo single, maski ka mo wara na kadate sa Valentine's. Yeah. Yan tabi mga tugang ang mensahe kan sa tuyang presidente. Dapat gaya. Apod kay ni. Siyempre, ang pag-maintenance kan sa tuyang puso, kay puwanta ngayaki, mag-ehersisyo. Yan. Nganing maray antibok kan sa tuyang puso. Dahil kita magpapara stress. Yan. Maaga, lakaw-lakaw. So mga single, maglakaw-lakaw. Dahil ka mo maghanap. Dahil ka mo tabi maghanap, kima ka partner nindo, tayan da tabi, kusa na sanang darating. Malay mo, igwa kiyaon dyan sa paligid mo sana, na iyuman sana pala. So alat natin sa nanindan mga panahon, tamay mga igwayang kipigapod na may tamang panahon para dyan. So uto nga ning barkada ko kahalat kan tamang panahon na pigsasabi mo ngayang an Mr. Hulbutan. Uto bagagurag na lamang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano ngayang mga pagabot kang panahon? Uto baga ngaya kahalat gusgus na lamang. Dahil na naagom ta gusgus na kahalat. Ma'am Aruba. Kaya sabi kang iba, maray pangaya kay ni daplangan ko na ngaya ining para padyak. Iyo baga. Pag nag-edad ka na ngaya kilabing 30 na dahi ka panaagaw. Dahi ka ngaya dahi ka na ngaya maniwala sa pigsasabing may maabot para sa imo. Dahi ka magparahalat. Talagang baka mabayaan ka kang biyahe. Sabi kang barkada ko, yan para padyak-dap lang ina. Pinaplangan baga so para padyak. Bakong kulog kipayaw. Kulog kipayaw baga so nako Dinaplangan so para padyak. Makakayod, makakuha kisarong pambilog, rimati na. Pagbuyo, pagdaing kaunon so para padyak, dadabalon so ago. Iyan ngayon makuha mo. Nahiling mo na. Dahil mo nga hinalat so para sa imo. Ano man nga magpaparahalat ako na. Dahil naman nga kinag-aabo. Mas pangayang ining gusgos na nga kita. Paano pangayang ka? Dahil balang nga tigdadabal. Basta nga pagdabalon man nga ako. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo. Bicol Net TV. Andoy na nindo ko dyan. Oy, dahil nindo ko kang mga hiwalayan na ini ha. Dahil abo ko yan, abo ko. Para pirit nindo ko kang kumusta na da so hiwalayan. Ining mga hiwalayan na ni Sir William. Ang aram ko, ining ini Alonso. Akin ini Anthony Alonso. Ining Alonso, Bia Alonso. Dahil ko inibistadong marayha. Pero, iyong ngunyan ang trending ngunyan sa social media. Ining hiwalayan na Alonso, Bia saka Dominic. Tama ba? May sangkot dang, may dahilan, iyo da so dahilan. Politiko da ang dahilan kung nata nagkasuway ininduang ini. Politiko. Sabi ni Nanay Christy Permi na
Dahil man sinabi niya na senador, congressman, o kung ano pa, mayor, kagawad, o ano pa. Basta politiko databi, Ma'am Olive Sanoy. Mali? May politiko daan na involved sa hiwalaya na Bea sa ka Dominic. Tama ba? O, Dominic ba itong lalaki? Dahil nangahulugan ha, dahil man kiting ngarana na politiko, baka kagawad sa barangay, kapitan sa barangay, basta politiko da. Kaya, politiko da tabi so dahil so politiko da, yun ang nakapangaran duman sa kondo. Sa piguli anda kang lalaki. Yan ang mga chika-chika dyan. Usong-usong niya ng hiwalayan tabi, mading uli ba di? Ay nga. Pati so, pati nga ni Mindanao, gusto naman maghiwalay sa Pilipinas. Oy, Kap Arnel, Basalyote, good morning tabi, say mo Kap. Uso palan ngunyan tabi Kap ang hiriwalaya. Mindanao, gusto naman magsuway sa Pilipinas. Yugon mo ya. Aling mo ng pahit digi sa Pilipinas, adi. Nagpunsa na inikan so Padilla tapos isa ito. Di ko kaya merit bidan mga sa showbiz tabi Kaparnel, Mading Olive. Maluya ako dyan. Ma'am Gina Malagueño, Cavite, good morning tabi Manay Gina. Di ko kaya bistado. Kumusta si Chesting? Kumusta si Chesting? Nagiling, nagdagong naman si Chesting. Di ko kaya bistadan mga artista na ngunya. Di nauson mga hiwalayan. Pati so Mindanao, gusto man maghiwalay sa Pilipinas. Yogan mo ya. Sir Fred Pagurogon, good morning. Maray dyan sa tabako. Tayo ko dyan naghiwalay sa tabako. Kap Arnel. Yung bagang natunawan, hiwalay bagang sa tabako. Bako, hiwalay bagay yan sa tabako. Kang sukat paano nauso ang baby love. Yun na pigsabi tatabi, Sir Fred. Kung nga nagkakauruso ang hiriwalaya na iyan. Maray na aga po sa mga taga The Island of No Return dyan sa Masbate. Maray dyan sa Masbate, tayo naghiwalay. Nadadagdagan. Kaya mas magayon palan magdyan sa Masbate. The Island of No Return. Maray pa dyan sa Legazpi, tayo naghihiwalay. Imbis ngayon maghiwalay dyan sa Masbate, nadadagdagan. Si Manny Moxie sa programang Serbisyo Sinibrita sa Bicol TV. Hinuninin sarong. Sabi ni Sir Fred, ata na, digdi ngayon sa Masbate, day kinaghihiwalayan. Naturugan. Nadadagdagan niya digdi. Kanan maray. Di ka mo maghiwalay. Maray, padagdagan. Kanan magayon dyan sa Masbate. Balonin do mag-start dyan sa Masbate. Hinuninin sarong damdam. Nahiwalayan naman. Sa lupa. Oy, mga tugang 2 minutos tabi bago mag-alas 9. Digdita naman po muna tatapusin din yung programa ta. Ngunyan pong Lunes, Monday, ato, February 12, 2024. Para parestro na tabi ka mo dyan sa Comelec. Pon ngunyan ha, February 12, sundo September 30. Nganing makaboto ka mo. Nganing igwala, magkipaipit. Bata sa 2025 to, midterm election 2025, grabe ang pirakan. Gari mauran kipirak.
Maoran Kipirak sa Albay sa 2025. Kamusta tabi, Chaisting? Param na po muna sa indong lingkod. Sa ngaran po yan ni SM Maestro nila tuon. Kasabay ta dyan sa luwas si PM Tony. Sa pangaran man po kan mga taga-suporta niya to digi sa programa ang MBY Dormitory. Kay Vice Governor Ate Glenda. Kay City Councilor Riner Burse. Siyempre kay Cons Irene Morales Pahot. Sabi ni Ma'am Helen Grace, dapat ngayon ngayon ko dyan. Pag nag-uran. Maray kong masalod mo ma. Magayon kung ang pag-uran Kipirak, masalod mo. Kung luho man ang pansalod mo, useless ang paguli mo. Sapat may dara kang pansalo. Mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9 sa programa Servicio Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Sisa ko pagide asiri Sasin Amin pong safe sa programa Servicio sa Safe at so called TV. Servicio sin ripa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.